Bagi inspirasi dengan potongan-potongan CD tadi ini. Nah, ini kan jadinya bentuknya macam-macam kan? Ya. Jadi nggak beraturan gitu. Tapi ini, tapi bukan kayak orang yang nggak beraturan. Hai. Nah, ini sebenarnya bisa dikreasiin juga dengan Twinda tadi kan diwarnain dulu. Kemudian kita cari nih, beli di toko prakarya gitu, magnet-magnet gitu. Kita tempel. Benar. Gini, nanti untuk jadi tempelan kulkas. Oh, benar banget nih Peter. Bisa dikasih inisial misalnya T atau P. Gitu. Sampingan deh. Oh. Nah, ini kan bisa dibuat seperti ini juga nih. Jadi tempelan kulkas, diberikan magnet juga. Nah, kalau misalnya udah ada potongannya banyak juga, nggak mau jadi magnet atau yang lain misalnya nggak mau jadi tempelan untuk box itu, bisa juga untuk kreasi baju juga bisa Twin. Wah. Jadi ini misalnya ditempel-tempel di sini ya. Iya. Tapi saya juga Sini. pernah pakai salah satu karya. Nih, kayak gini misalnya nih. Salah satu karya yang menggunakan tempelan CD gitu, dia membentuk seperti peta Indonesia, Pit. Ah, gitu. dari potongan. Dari potongan CD. Jadi plastik itu. Jadi benar-benar bikin. Berarti benar terbukti kan? Terbukti. Jadi kelihatan bling-bling gitu. Wow. Ini bisa jadi pilihan juga. Nah, tapi tinggal kita gimana cara mengkreasikan atau memberikan sentuhan idenya itu mulai dari warnanya sampai bentuknya.